c'est qu'un dadola. Parce que ni ko ko mo kelen ko ga ko danfara min bu nyonje danfara tede mais sababu min ba to ni mo be afoko uti kelen ube uye kelen fi ko de fo mo yina société ba ko la fo mo ka don ni ngali mbela jele kunta aw fe ko mi ya ko no ka don dozo ni dozo yake ka ba retraité dozo ala dozuke abe fura mimbo kayere makarano e pumo kono ka kisi jino mo ka kisi sajugu mo ka sigozi wara jugu mo na korola o fura kila bise ka o bolo o botuni o ka buna duma don fana furake ka mo le fun kisi fenjama mo anga somaya rango da fura yana anga soma folola ni atumfara ko nyama gosi karsala ibu kama kanga ta ko se ba karsama ko kuma odo sokora ko nyama fura bi soro bulu natara arabe soro do ba ko kaka amu mais o bolen ngora ko fe ni dem banala ka fo ko kona yala ube so ko bana de karsala amasido iba uba takatane do sokoro de segere comme lui pour motalawe ko ale pour faire na kenyona arefana mindo yiri lo abito bokana ala bo don sababa be obike meneti se kata kumoro ibara de beno yiri boma nara tona na soma ya kone no son bazeti ta kumoro ibe mimbo fana pike ka sogo fara abideke ka mo frage ni dozo kora la biseka ka soma ya o dozo ka kelen fana o de be dozo dimison fana blasera ni yiri kata pumo kono dozo dimson mita sogo fara kana o ya da masirado ye comme vle anga dien lada de do comme ko lada de do parce que comme ko lada to di na fara ko karsa comme tigi bay o tigi de bisika karan furake bono bisika kara furake kara efe jumenya kafoko ningwenga nga se dugu monyina ani saraka embo oba latme ko yale ka barajide karsala ka dube nu man saraka bonyina obi bashi soro ube nu wen saraka bonyina alabu tanye ube wini soro ndeke alaburu komo tugu de tumini nyoro de fofolo ube ira ibita emiye gwatike ibite kata komo tugu bara ula komo shindula katika gwa kibaro nyiningali ke nu kote du na ibulu parce que du ere fembe ere de ni saraka minga yanka bossa ngone ko matigi bo fi ne binogo me unana munge mimi soma yake bo rati soma yado ni puma ko tere ni madala biseka ta do nyininga kaka soma ya nyefu ati seka fenfi na soma yaka o parce que olu nyana de ni boli soro kake politiki ikira somo non volma ni be bayle malike o tise bayle malla o be fem nge bayle maliteo bayle mali fejme o kaba ko kene kande kaba ko mo fle ka kene ka yanu kana ni we mo tumo ninga yanno reda nu na mbena me fendo le fina sezeno ni bama ile malikeri yana jie do zo ere fe ha wallahi otibo dibiro o kene kangoy ere kango fa kon nana iyo somo yo minu mbisi o nanyo kona na ere tigele do aka ka fakulu de somo yo ya awali ado kinyene bisi ko don kali msiku do fina ke bamako ya tede menyi ka mi fiena kwa bamako ka obo do ko neti kalo sitige nyi ko no sirata na so ta tigido mbis ndia fi membe ka fiena ku jona ni rese wa flene kwa ni fengene nyana ni reality te don ni ala chane bi doya parce que kadamu nga parce que
dimsanu ngenga femi nge chekoroba de mayaka ni jwa kibi no mo langulo ya ko shugu ka chekneka abi logo shi abi dobe red valeur la mo nyina kisile nouveau mino e manana dimsanu ngoko keneka yale abi dobe ko ni garilla mo bulo busri bebe wasulo somado ne de laga boumene sangare buya famguri kona teka yorola Bamako kono ya Bamako sangare buya nya mena kuluningo ya au nyongo de kuluningo mifle Bamako dafe sama yorola ayaki ote yorofla fole Bamako nye boumene anzira yoro dorangwa mongo buko ha netume somo do folo lutumi mo fagani darako gise gwanza ka suro makoroteta ngame binia eniti yala choko chede dogoyale ngone dunangani fara jatiki ko ijigide Allah taala mo de tifo ala de drongo ngone duna fara jatiki ko on fara somo ko me munyi somo yo lu fara mangoni ndo mangoni folo na le me envolé somo ko doni kala bane fisina yi joro ningelo no ako aklula ko o forum no dron ay ndori wolon flan wo ka bo akono ko fono ka bo akono ndoro be ku pamba keneka kaka kuta ka fifa ndoru dombe jero mo shima yorodo on doriyo ndori wolon flan de ko mo shida ko na ko mara obusirbe kulo bisaba ni kulo duru aleka koma wulle koma sana shukele kene na kulo bisaba ni kulo duru ki to koma gende ka shukele ka kulo bisaba ni kulo duru kuma be mana fogamo fese ne wulo kuma majanya ma dongola ngon dura ngon fara mame me haram ne be chere rodo nuna tiseki to tiseka sanfla kene isangele ngene da jeno tigero ni tika kodo kene ube ni tika kodo kene ube ne dana yoro dotila ibe mo chama to ko ikangone ina fo blong balo ni anyo no yali oluye wali ajmonke ebi munu to fo ebi sika do ka wali do fo ani samantara marko nuna anyo no bombe mo fina mbe ible ka mo nyininga mo biseka ko shiri kuma manake chugo père jagte bi rajola ebi père jagte nyininga ko yale ko blongo mbalo joni mindu me bo kotuba kala turu ka dai sigi yorola ka kojo kawro sisa ni minya chiefa kono ya kasure mawuli ka bota bolon fefe o haramu blongo mbalo aw kananya chien kelende chien flaté dongelinde do flaté do sabate blongo mbalo aw kananya dunia sugu wara ko tere mabuli ya bulu laturu akone mako comme wotise ka laturu don nyere maka kala ka bolita parce que laturu dingelen kan ka be boli den kememo boli den kemem kan ka minya laturu dingelen kan ko de gla mo foto jumena don la de la ka ngwele kana siga ko se watra wala ne ko kiba fe ko ka chiendo ngo ma fe ngo ka chiendo asu ma da daraka do yorom na anya sigi laturu kuna ay la sune dingelen be boka iranela anya so fana de dun kan do la sune ga kan nyefa nana ni na chugura bininge nana ni na chugura bininge na bora ni mbo chugura bininge ni e chienda ni ngoma sine na bininge ni la sune bora rabin nata ayo damene ne so ma daraka anya ga kloro fana do ka klaka na sigo la sune kileka sura fana duna ko kanga tote danso nimo ochi wala trui wallahi dunya warat dablon wala tru dunya ko atmodo iko ika dongli konna na ko do fana mo sirini sirifu saya mai osara maka kalandon be jino maga kalandon fiina folo ika don o mu masa salfu kone obe mana koron baga malo belba de foka de yanani ale de teni saya siramu o chedo
baga moleba ka boli ta ki sira la côté de mais baga moleba na tunye kaba kurun saba soro jidugukolo yoro kaba kurun saba mogo bi bojuru min bo fu ba ke ka bugu siri na bojuru nda ka jie mogo siri haramu de balati wolo na isiri yere na isi baga moleba na tunye siri anyeni yere ma ibi kolongolo de nyonde titama sendegala odunda siri guere odaji bemba dumya ke be kasela awo nyininga obashido okarama wakedo salfu kono be mana korani ayo nyininga obashido okarama wakedo adon yere be baga bugulay me mo dendi shiri parce ni bi tiya to nyininga liga mo la kana ta mo de nyininga ale saraka ba me kalande nunu olu fana ko ndena ngalonde olu karama wadedo fizinu ni yebni nyininga choche to la konye ka kuma ka kabisiga munga wallahi ake wale minga nyina mode fi menebe ka mvo ne adon ka sura masa asugongoni fo ba de tunye ni munjun tandandon muzunga ukandanda fola olude ne ya koji de kenyofe bagabugula warabadi kalori vida shula nyona nyana mankote samandara marigo be o masao abi wallahi abi se kodola marigo ina mikle abi la truda la turin gono na abi boni la trudo nya ka korofo do fo la trudo ngai wulu ngli imam me mo mafi mawluka bonda jine bonda de abi bo dinga folo o de bolendo ale bo mo ko tiseka fo kibi ikal la turu kalanga fona ere ikalamina parce que fengoro be mo min da fayana anabi min e mo mi takale buna duma do fe klonte bo segregation do andana se ko samaka ta nyefe o mariko nyonda de la ka bagije metri kilin kalifani la ko sewa ningo no fo gwari jie do ni mbare ka do ka dugo ne kisiki ika boni ka seche ni miri la jie ko la so manda fe wula fa la ba no ye fesin mo ti beke o aw mi ngene ne ko ngumbo ke samengo ne fo embla donc ngene ka fe mi ni ka farambolo de la peut-être ndana to ni tukun parce que mena siki ka bebe mbulo ndu e demsene yana normalement ga recherche ke ka ko to ni ka shido ne bolu twindi nala shijani moni ya embe ka desa misi kan shiki fendo kuna mamgo ba foko e bule rebeta ayo kane ikuko doye sagage la kadima saga bien ko be malo be nyoni malo jimo bise wonya fanyo nyingali kono na ne nyinga o nyafala wodna sarabi nyafala be sanangora ba marala abe kabe dafe kabe murwa blende ne jatike o dinga amadu blende ne terike nyamfala wojuma domba o be nyamfala ale salengo ebise ki yera fode nyonda ka toy ha mafongo chetnda yede me je donikala te nyamfala ha ini nyamfala wojuma ma delika chinyona ki afo ko ne te nyamfala wojuma tiseka ka wojuma o mo wotnda nyamfala aga donia fana ma nyefiye de sanangoroba kaube komanda mumbara luklo bengano munye komanda yake sanangoroba luklo benano conseil fana be olube ka bosa me akara munye no lube komanda ndita ko flake nya fala wojuma nyana dipambe dictateur fana no fosisa foka ta se yasam ni so kan aba fi na ke ta fe ko ka komanda ya ka dugula abi dugu ni so ko nde ko dimo kabi bale ni dugu mago che me komanda mago fama ne mayan kana ale ka dugu kono kana ni so kan ni parce que don do la bi dimi ka fo kibi ko jo ke do la ko man che mayan ka fo kibi jama che kono na wala ka ko bene kanu ale o ke doniya no nyafala fesunu bamana ta bamana nyota nyalefe meni yemin da nyale o kefe o dugo ni barka ya ni yemin do na vala wojuma tumbe meni adili shenani na ngona nano da akuni mako boy ka jeno tigoro ni ga mo balota kera keme ibo balota sanu mugu ni ware mugu ni kana da neno na nyini bo mago ya katanai
ndarane ay bara nge saka jigi greni do kono ka dinama ko se watra wala nego ngo ni dumuni ka ni yani ki tege ku akibi tege joshi na ko kulo kokoro fen do ko kulo kokoro akoni clara bi da joshala ableku itiseka de bunaduma de keme balo itiseka disa kokoro chugoshila ni ka nyobi ba nyobi soro ni warmi do de bi no dima bi tasa no re bana na farin yana so ma dafa ka fasewa nyobana tata tebla tate ta kulo kokoro ta ika bla kulo kono ko mana fani nyama soro sane be shushu ibiga nyoy abla boro kono ki kodo ika datu ko dala wallahi ni nano boro kono bina kulo kokoro dale soro boro sanfe afale nyaksela fesenu ni mingera onyambo de fo memma minye ne de tafe ko de fo ka chaya obewe oni mumbaro boranye mise ko lu fana fi lu do fango famia ni mumbaro boranye parce que mingera ni nyana ne tena se ko ba fola mate ka tasi kumbe baro bolo nyela parce que ni baro boranye ngalo mse ka yola me mingera nyere nyana nyere mu shire mu ne re tara mamu mbaro kono donia nofe mbode baro bi o de chien parce que unyini ngali makena sanda sanangolo mse ka sekoka segwa moko ko anga farafin donia ko abilama ko tienta kola e bi se kam vola e ngon foy ibe mo chala munu ben ko nyaw kalama wa tiendo ni moko ko anga farafin donia ko tienta la ko kunu ko tienta ko bi ko tienta la fizan tiendo de muso sabe demba no o de dogara nana barka de alna bugurin je ka dima haramuta yi mago bigla je fon fengari dabali ci de me barka de bi dabali dafa muso sabe de dogara ambe ka ken de na baragla ka dimo chugo abi sutra doro ate sutra fezenu dunia refana kele fensugu de dunia tingini bele ne de dogo kurute kandaini kabu wabo kandaini kata kile nga chawarabani obo yande kama kandaini anatolan na kabo pumoro sisa buba ya kunetara kata amena kabuba doni jigi na leso kono ayengwele ka foku ibini ngeka ngeta fesenu barga bola noni bane ameko ni yebole tadia wallahi hodonu tekeleni alungo no volaka dunia flow soro chugo de ala barikaro niya yekafo ombe kuma doni kala nununga ambu boy dibiro ku bla yelela ubika gien don venye somo kulube ne kano ne mo dugulumbo gieno tigero ku bla kene kabi ha odonga moni ku makafo ku bi bonne gaso sanve ko gado mobili kono ma ko chente me dunia miula fo mo de kasoro femini la ka esbilati akaseka don ama fo mo ko deme ka mo deme ka kola akaseka don on fana de bu deme ku labode sono lube woro o parce lu asoro soro chugo no bu utake utachugo kilelo katane uta ira mogola uteto mo ku do bu dugo no tai bon do re fana be no lu nana dron no lu tiere babla chugo do dron ka damene sejula kana blasi musala nu do dron ubu sigi ku kera sumai annabi tienda annabi tiye yirido mi tienda annabi se ka tiye kanfo olu fana difference bo lo be adamo kalonyo ka tienda ya adamo kalani ka tiye yiri kala ya adamo kalani ka tiye de mana ni va kan ka beni mo fana adamo jati boy sanglende se ko do san flato do san sabato do sanan to do non ne re fle ne la turu kala ne bolo do la turu lo aninga tiye ba jenseri abe sandambo mega nyini gefe kana zigi ngara mo ko ka alaka hamina de makono akam bla sira ka dugo kenye jeno tigero ka dugo kenye fabe kisi ka daka nye alila dole minga jeno tigero ngera alefa ka sedigere mino ay dugo minga nye nyere bodo nitsika la turu de bla du ko man nga fako ala ni ngara mo barika ala bi songa dola de
ala bi songa dola ala ni daga bi e yere min na ne fe ni daga bi ko ni ne mi afo ka kenin ngara mo to e pour que Allah taala kana sutura abita imago be nya ne pmanga ina aja ko fa ka tiensa ire bulu mais imane ta yorolo ala ti son de ma ala bi barakati sutura ka dani beka ima fon fan zoro majigira ti sega baraka taro e bulu siwa anga wati be ka tengu anya bala ka fo donso ngoni abika jammo yi ma chama yere be donso fini sanga do kana ka marfa mu bulo an gonu fo fana baka ka ma chama majamu ko luke donso yi ka sigidala mo nyabo lula uluti donso yi afo na atara ni tatola dana me donso kan awere ngonu fo tika sababu ko dana tiya kaswa ga baka ka bela jile majamu ko ka donso faisons au point dana sira bo dozuka dana me dozuka on moda dozuka an sango ne fulamba anta karode jeno tige de te bi doke do bi fi ko ifora doko do bi fi ko peut-être on ba chi an sisano mo on ba chi quoi ma fora mo ngolu ko mango ne fochi ma on chama jero mo ko no mse ga chi mais peut-être mo mina fongo ala barka ro lu se ga gla kanyo dununye fon fen na mena chiembe bangi ngalo mana me chugo chiembe bangi chien clé na bora bolo tise ga birala ni bolo bise ga birala sans vite me chuko omunye ka doso fini sawe ka kala ka doso yala on be ko luma jamu iba soro fana ta da mongo no fana no fana de bu bolo lu fana bi do de fuka on ko fana mu fana lu tise ku bolo si mo gala ko ni kalange karsafe ne naga shan karsa ko tise ko fo ne rengo ngo nyi ni karsafe tise ko fo on ko fana te danguna doso fini sana no fana te danguna ningo nyi ko jugo ngede dula tono mais ni ameko ningo nyi ko jugo dula tono de mais ni ma do atone ta ko jugu ma yoro na ko jugu ka bele adon donc on tise ka tagambo dozuka ama daw ala de adaw ka wandisi donc ngone vola mu fana ka ke ka akufo ka bafuyi olu fana bu ya ka o e ku la jaban na fara ko che kana otiso ngase ube bita so tulembe barakrefe men ngone fo ere ma se dron olu bi nanu kan ngone chugo no bitana te otidro me duru so ro chebe ngene ba ere ka ete ngone vola yo andise kana kene demo e ka nga kene che anyero nyana ndiso mo molu jati mene segwa le ti fana chale do ngone fo rola o solo mu fe blegi ble aywa ani babu kelembe minga abede opmai sumo kata masire de blegi ble mai meni bolla kata se kaso ko karsa suma itara kata fi karsa ne ba fe ikangala suma yala mini kala suma yala ibule tarafa mo yana ko karsa ka kalandenyi nabi ne kalala ne ni kalala kelende bleki min no bodo iyera we tara tayru fe tara kata bleki ble mate ka kalaila kado oni suma kelende nyana bleki ble ma min bu kana no ya do kata konsioro la jinye do shubina como konsioro la ushubena ubado ya nyono tesonga do kuma ko kairo lawo fezenu tiente kuro e munyi bado akula digelo tiente kuro kula digelo bolo nyanda kutigera tiente sega bo kuro bolo o yakala tien ka wa tien boro oni tien fana bisa oche ewa segwa krofo laba anga jamukan kunje ni wati kuruna idazugo memale sumani adozofo ke kangoni fola karamofu ku wala nyumando ukana jiga ona me alibi lajili kamme fe katango ne fola karamo mo ukana sege kana nyine nyingali nunu ngono ukanga nyingali nunu nye ka kika da wala ya munga oyu oludeka alibi ukana nyine ukana sege fana muna awon kalali ngone ngola awon gorofoli ngone ngokono awon degeli
dosu mena chogola ani ngonu fo chogola ani pmo ke chogola ani angenka bara mi ngonu fo kono ngonu fo da sharia mi ukana disege an galalila ola nu segera ola ngonu fo ku abina ke fenyi abina ke fennige bolenye kana ke fenja silenye no kera koteye ula tiendo akera begita meneka ble kumbarga nyini ndaro ngamme alibi oluku jija imane ka kuma me ani ne mafo ani mafu yana klende mo nyufe olela ala sago sago we ngapmai fulana mu sumo beti ka suma dimso ngala suma yala ukana sago korofoli la ukana sero dogo yalila paso tizeka do yeremo karsebe kana minga kana kaya mo ongalonda shudo la mo vable flani mo vable nyaka nyina mayaka atume keno keneka na wuli la doroka ka como club wonu ni mana kanfowe atumi wuli te ko he foka ta shugo ka duye ni mo kame ko kwai ha mi ko fela ki nyefela wallahi dugut meje ngoni tumi fo afo chugoro dozo atumi ka ka chugoro saya odo kera mi kuma ngoro ya o ngala jide kai ka funyina fo mo ko de kai mo goro haka to ben ga sala la da je kungulo